Gbɔgbɔmenɔnɔ. Gbɔgbɔmenɔnɔ. Míaƒe nya egbetɔ le ŋkeke ya dzi la, eku ɖe ale si ke amegbetɔ anɔ gbɔgbɔme ɖo. Vevietɔ ame siwo katã yɔ wo ɖokuiwo be yewonye Kristotɔ la, woɖo la nɔ Kristo ƒe gbɔgbɔa ƒe kpɔkplɔ te alo Kristo Yesua ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ma ƒe ŋusẽ te, ale be gbɔgbɔ kɔkɔe ma ne wòate ŋu awɔ eƒe dɔ le míaƒe agbezã me. Eya ta le gaƒoƒo ya me la, megado egbe na nɔvinyewo katã, amegbetɔƒomea katã, mixɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe dɔla kple eƒe dɔtsɔla ƒe egbedona amewo katã siwo sia nyanyui siawo toa True Forgiveness Mission me tso Osai ƒe anyigba dzi. Mile mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla Yesu nyo woyra Mawu lolo avua dziɖula le Kristo Yesu me ƒe gbe sem mile le gaƒoƒo ya me. Eya ta meda akpe be Aƒetɔ neyra miwo katã le nya siawo sese me. Ale si Kristotɔ anɔ gbɔgbɔ me eye wòate ŋu asubɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me ɖo. Ale si ke Kristotɔ anɔ agbe alo anɔ gbɔgbɔ me eye wòate ŋu asubɔ Mawu le gbɔgbɔ me kple nyateƒe me ɖo. Aleluya. Ke míaxlẽ nu le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me le Yohanes ƒe agbalẽ etame ne kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃ kple blaeve-vɔ-enea me. Jean chapitre 4 du verset 23 à 24. Jean chapitre 4, 23, 24. John 4, 23 to 24. Alléluia. Míahe le eʋegbe me. Gake gaƒoƒo gbɔna eye wòde azɔ esi nyateƒegbedoɖalawo ado gbe ɖa na Fofo la le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Elabena Fofo la dia gbedola la siawo tɔgbe. Mawue nye gbɔgbɔ, eye ame siwo le gbe dom ɖa nɛ la, ele be woado gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Amen. Ke ame siwo le gbe dom ɖa nɛ la, woado gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, leke míate ŋu ado gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me nenye be gbɔgbɔa mele mía me o? Aleke wɔ míate ŋu do gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me ɖe? Nenye be gbɔgbɔa kple nyateƒea mele mía me o ɖe, leke míawɔ ate ŋu do gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me mahã? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megale gblɔm na mi be Aƒetɔ lɔ̃ mi ŋutɔ. Eya ta edziedzi eye gbe sia gbe la, etsɔna nya na mi be miatsɔ na yeƒe dukɔ si ke míenye, be miate ŋu nya míaƒe ame si ke ye ŋutɔ wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu la, be míanya ale si ke míanɔ na ye. Ne míawo hã edomenyinu si ke tso eya gbɔ na mí la, nate ŋu su mía si abe aleke tututu eye wòdo eƒe ŋugbe ɖe míaƒe agbe ŋuti ene. Aleluya. Biblia le gbɔgblɔm le afia be ke nye Mawu ƒe nya be gaƒoƒo ɖe gbɔna. Eye gaƒoƒoa ye dee ya. Ɣeyiɣiawo me mí le ya. Si ke Kristo va ko va ɖe eɖokui fia abe Mawu si ke nye Mawu vavã la le eƒe nyenye nu la, eva xɔ na nye kple wò bena míado le ekluvinyenye te ne míakpɔ agbe. Eya ta míɖo la nyee bena enubabla yeye la ƒe dɔ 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 menye se si me ku le la ƒe dɔ ye o. Mele gbɔgblɔm be míɖo la nyee bena nubabla ye nubabla yeye la ƒe dɔ menye se si me ku le la ƒe dɔ ye o, ke boŋ enye gbɔgbɔ kple agbe ƒe edɔ ke Kristo va wɔ na mí. Eya ta nɔvinye, menya be ate ŋu se egɔme lekea be, nenye be evɔ̃ɖitɔwo gɔ̃ hã alo gbɔgbɔvɔ̃tɔwo hã, ne wole be awɔ nu ɖe le afi ɖe la, wodoa le wo ɖokuiwo me le gbɔgbɔ mee. Ke ewò ke nye Kristotɔ, ke ewò ke nye Mawu tɔ, eye Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ƒo gbɔgbɔwo katã ta ɖe. Gbɔgbɔ ma me nènɔna. Enye be ne ènye Kristotɔ le nyateƒe me la, èɖo la nɔ gbɔgbɔ me. Ame ɖe la bia be leke wonɔa gbɔgbɔa me ɖo? Yes, èɖo la nyee. Enye ee, enuwɔwlɔ aɖe ke ye ame geɖewo mekpɔ nya haɖe o. Leke wonɔa gbɔgbɔ me ɖo? Megblɔ fifi be míɖo le anyi bena ɖe enubabla yeye la ƒe dɔ si ke Kristo wɔ la menye edɔ si ke tso sea me ye o. Si edɔ si ke tso sea me la, eyae nye edɔ si ke nye si ke me ku le. Ke boŋ enye gbɔgbɔ kple agbe ƒe dɔ ye Kristo wɔ na mí. Amen. Eya ta nɔvinye, medi be nàse gɔme bena maɖe nu sia gɔme nɔ be gbɔgbɔmenɔnɔ hiã na wò. Nenye be ètrɔ le dziwò me, nenye be wogatrɔ gbugbɔ ga dziwò la, gbɔgbɔmenɔnɔ hiã na wò. Leke woyia ɖe gbɔgbɔ me ɖo? Gbɔ ayi ɖe gbɔgbɔ me eye akpɔ nu le gbɔgbɔ me eye akpɔ Mawu ƒe ŋusẽ le gbɔgbɔ me la, nɔnɔme ɖewo me wonɔna le esiawo me. Ke ya ame geɖewo menya o. Eya ta egbewo gakpɔtɔ le wo flum le fuflugbadonɔwo kple madziki nukunuwo wɔwɔ. Vɔ nenye be èxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se le nyateƒe me, le dzimetɔtrɔ vavã me la, nɔvinye, Mawu ƒe gbɔgbɔ axɔ mewò nɔ. Ale be nenye be ègado gbe ɖa la, ala yi ɖe ɖokuiwò me, ala kpɔ wò susu me, eye ayi ɖe dziwò me, eye susu kple dziwò ƒe enya si ke ala kpɔ le me la, woɖo la sɔ, wole anɔ, wole nye ɖeka, eye o dziwò kple susuwoa alo tawò gomea, woƒe nyawo le anue ɖeka. Enya ma ye enye gbɔgbɔ ƒe nya ke gbɔgbɔa tsɔtsɔ nɔ be nàte ŋu abia Mawu le wò gbedodoɖa me alo le Mawu subɔsubɔ me ale be nàte ŋu xɔ ɖoŋtia zi ɖeka alo le ŋkeke eve me. Le ŋkeke tɔ̃ me la, nàxɔe. Ne mexɔe o ko la, nànya be mele gbɔgbɔ me o. Ne mexɔe o ko la, nànya be mele gbɔgbɔ me o. Aleluya. Eya ta ehiã be nɔvinye nànɔ gbɔgbɔ me. Nànɔ gbɔgbɔ me aleke bena nàte ŋu awɔ akpɔ ale si ke tutue Mawu di be yeayra wò ɖo. Aleluya. Ta medi be magbɔ nɔ nàse gɔme be gbɔgbɔmenɔnɔ Le abe leke wogblɔ be gaƒoƒo ade vɔ be ame siwo le asubɔ Mawu la be nàte ŋu kpɔ nu le gbɔgbɔ me, ne nàte ŋu bia le gbɔgbɔ me, ne wòate ŋu su asiwò ado ŋutilã la, edze bena nu si ke xe ŋkume nɔ la, eɖo la ɖee ɖi ɖa. Enutsɔnua la ɖee ɖi ɖa. Eya ta Biblia gblɔ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia me, etame tɔ, Ekpukpui ame awɔe ade tsɔe ɖe wòe nya me bena ɖe. esi yi woatrɔ woatrɔ le woƒe dzi me ava Aƒetɔ la gbɔ la, woaɖe nutsɔnu la ɖa. Hei, haleluya! Eyi si ke me ye la trɔ dzi me, ye la va Aƒetɔ la gbɔ la, viviti ke do ɖe ŋkume nɔ, viviti ke me la le la, woaɖe eƒe nutsɔnu ɖa le dziwò, ale bena age ɖe kekeli me. Ke Aƒetɔ la ye nye gbɔgbɔ la, elabe Aƒetɔ la gbɔgbɔe nye. Eye ale akpɔ nu ka o? Ale akpɔ ŋutifafa, ale akpɔ ablɔɖe. Afi ma míexlẽ le be nu ka o? Wole xexlẽ bena, Haleluya! Ke esi yi woatrɔ le woƒe dzi me ava Aƒetɔ la gbɔ la, woaɖe nutsɔnu la ɖa. Ke Aƒetɔ la ye nye gbɔgbɔ la. Ke afi si Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le la, afi ma ye ablɔɖe le alo vovo le. Ke mi katã mitsɔ ŋku siwo metsɔ nui o la kpɔ Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe abe ahuhɔ̃e me ene, eye eye wòatrɔ miaƒe nɔnɔme ɖe yeƒe nɔnɔme ma ke nu tso ŋutikɔkɔe me yi ɖe ŋutikɔkɔe me, abe ale si wòtso gbɔgbɔ ƒe Aƒetɔ la gbɔ ene. Mile sema? Amen. Aƒetɔ lae nye gbɔgbɔ la. Ke afi si Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le la, afi ma ye vovo le, afi ma ye ɖeɖekpɔkpɔ le, afi ma ye ablɔɖe le. Eya ta nya la le gbɔgblɔ na mí nyuie ɖe bena ɖe, enu ka ƒee miate ŋu anɔ gbɔgbɔ me la, enye bena ɖe woaɖe nutsɔnu la ɖe ɖa le miaƒe ŋkuwo dzi. Praise the Lord. Woaɖe nutsɔla ɖa, enutsɔnu ma ɖa le miaƒe ŋku dzi. Amen. Ke egbe si ke gbe si gbe wo dometɔ aɖe trɔ tso eƒe mɔ vɔ̃wo dzi eye wòxɔ Kristo abe Aƒetɔ ene la, ekema enu si tsɔ mo nɛ ta wòle viviti me la ɖena ɖa enumake. Aƒetɔ la ŋutɔe nye gbɔgbɔ si naa agbe ame, eye afi si Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le ko la, ablɔɖe vavã hã nɔa afi ma. Ke mi ame siwo katã xɔ Yesu Kristo abe Aƒetɔ ene, eye mieɖo dzi ɖe eya ɖeɖe ko ŋu la, Nutsɔnu aɖeke mele miaƒe mo o, eya ta miele abe ahuhɔ̃e si ɖea Aƒetɔ la ƒe keklẽ kple ŋutikɔkɔe fiana la ene. Eye zi ale si Kristo ƒe gbɔgbɔ la le edɔ wɔm le mia me la, etrɔa mi be miaɖi Kristo le eƒe ŋutikɔkɔe blibo me le gbɔgbɔ me ƒe akpa dzi, ale be nàte ŋu kpɔ nuwo le gbɔgbɔ me, nàte ŋu nya nuwo le gbɔgbɔ me. Nenye be futɔ ɖe le ŋutiwò la, ale akpɔe le gbɔgbɔ me. Nenye be adzetɔ ɖe le yowòme dze la, ale akpɔe le gbɔgbɔ me. Ye ale abia Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe gbɔgbɔa bena ɖe ne wòawɔ aʋa nɛ ko la, awɔ aʋa na wò. Elabe gbɔgbɔ kɔkɔe mae nɔ Ezekiel me. Eya ta gbɔgbɔa tsɔe yi ɖe tagbawo dzi le ƒuwo nya eƒu kukuwo gbɔ, eƒu ko ƒu kpakple la gbɔ. Eye Aƒetɔ bia be ɖe Ezekiel, eƒu siwo le agatɔ gbɔ agba, ebe Aƒetɔ wò ŋutɔ ɖe nya. Eye Aƒetɔ gblɔ nɛ be ne gblɔ nya, ne gbɔgbɔa le mewò la, miakpɔ Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe la, ala kplɔ yi ɖe nukunuƒewo, eye nuku nadzɔ le wò nyagbɔgblɔ si ke Aƒetɔ tsɔ to gbɔgbɔ me hetsɔ na wò be nàgblɔ nya la, akpɔ eme vava zi ɖeka. Elabe si ke Ezekiel gblɔ nya sia la, eva eme be eƒu kuku ma gbã gbe ye wotrɔ zi dukɔ nyadriwo wotsi tre afɔ dzi. Eva eme zi ɖeka alo meva eme o, eva eme le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eva eme le Mawu ƒe gbeɖeɖe nu. Gbɔgbɔa ye kplɔe. Ye gbɔgbɔa mele eme o ɖe, matɔ kplɔe yi tagbawo dzi o. Mawu ƒe gbɔgbɔ nanɔ mewò eye nàsubɔ le nyateƒe me. Eya me koe ablɔɖea hã le, eya me koe vovoa hã le. Eya ta nɔvinye, woyra wò kaka le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò ye atɔ si ke se nya ya. Yesu neyra wò geɖe. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe loo. Bye bye.